Vamos a cortar unas patatas para hacer una tortilla de patata, valga la redundancia. Las cortamos todas en tamaño más o menos iguales, gorditas, tipo panadera, para que se hagan todas igual por todos los sitios. Mientras tanto ya he puesto una sartén a calentar el aceite. A mí la tortilla me gusta más con cebolla, con lo cual ahora vamos a cortar una cebolla. También que sea gordita, las rodajas. Ahora, para saber si el aceite está caliente, cogemos una patata y la echamos dentro. Ahora todavía está frío, hay que esperar un poquito. Aquí ya vemos que la patata está chisporroteando, entonces ya podemos añadir el resto. No son patatas fritas, hay que poner el fuego un poquito más bajo para que se vayan haciendo poco a poco, para que se reblandezca la patata. Si se ponemos muy fuerte se van a hacer por fuera y se te van a quemar. Entonces por eso hay que hacerlo un poquito más sencillo, más bajo. Ahora con una cuchara de palo las extiendo para que queden todas en el aceite y se vayan haciendo poquito a poco. Y ahora ya no, nada más que hay que irlas dejando poco a poco, que se vayan haciendo. De vez en cuando se las da una vuelta y sin problema. En este momento podéis aprovechar para colocar un poquito todo lo que habéis sacado y todas esas cosas. Si os dais cuenta, la patata se está dorando toda igual. O sea, no hay partes que esté más quemado o menos. Ahí hay un cachito que es de una cebolla que se ha quemado un poquito, pero vamos, está todo igual. Mismo color. Bueno, vamos a empezar a sacar las patatas, que ya están, más o menos. Al sacarlo, hay que escurrir un poquito la patata, porque no te llevas mucho aceite. Entonces, con la ayuda de la cuchara de madera, se escurre un poquito y se va a dejar.
pues ya tenemos aquí todas las patatas sacadas. Ahora lo que vamos a hacer es sacar los huevos para batirlos. En este caso voy a utilizar 4 huevos. Y ahora lo vamos a ver. Aquí ya están los huevos, vamos a coger y a batirlos. Una cosa muy importante es que una vez que se abren los huevos te tienes que lavar bien las manos después de haber tocado la cáscara, para no coger ninguna enfermedad. Ya con un tenedor a batir. Si os habéis fijado, yo todavía no he echado sal. La sal, una vez que los huevos están batidos, lo añado al huevo y lo bato. Aquí es donde añado ya la sal. Sigo batiendo. Y ahora ya, una vez que esté bien batido, lo añado todo al bol que habíamos echado las patatas. Ahora lo remuevo todo bien, aplasto un poquito la patata para que no quede entera, que se parta, y sobre todo moverlo bien, para que se pringue bien lo que son las patatas con el huevo. Ahora voy a preparar ya la sartén sin el aceite, que se vaya calentando, y le añado ya lo que es la tortilla. Lo extiendo un poquito para que coja la forma redonda de la sartén, que se quede igualado por todos los sitios, y a esperar a que se haga otra vez. La verdad que ahora la tortilla se tuesta rápido, a mí me gusta dejarla un poquito sin cuajar, entonces yo espero como máximo 45 segundos, un minuto, y ya le doy la vuelta. La vuelta también se la podéis dar con un plato, si no estáis acostumbrados a hacer esto. Ahora la doy meneo para que se haga redonda. Y lista. La tortilla ya está hecha. Aquí tenéis un primer plano de ella, para que veáis cómo queda. Y para que veáis lo que duró, pues os lo enseño también. Aquí ya mordió alguien. Y aquí ya empezaron a venir más gente y empezaron a coger. Bueno, un saludo, espero que os haya gustado y si queréis suscribiros a mi canal. Gracias.